Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Bekisah TV tentunya. Kali ini saya akan membahas masalah FL2N. Dan alhamdulillah sejak tanggal 12 hingga tanggal 17 itu telah diselenggarakannya acara FL2SN tingkat nasional. Selamat ya, kita sukseskan bersama. Semoga acara FL2SN secara daring ini dapat berjalan dengan lancar dan sukses dan mendapatkan serta menghasilkan juara-juara yang memang berpotensi dalam FL2SN yang betul-betul uh, juara yang terpilih lah untuk FL2SN ini ya. Nah, terkait judul Bang, kira-kira umur berapa sih yang bisa ikut festival lomba seni siswa nasional atau FL2SN ini? Nah, Jawabnya sebenarnya sederhana Untuk mengikuti Ajang FL2SN ini Minimal itu Sebenarnya kelas 3 SD Kelas 3 SD Itu sudah bisa Untuk mengikuti FL2SN Jadi minimal kelas 3 SD Sampai Kelas 5 SD Nah, itu kalau menurut kelas ya. Nah, tapi biasanya dia menurut kelas. Jadi minimal kelas 3 SD, maksimalnya kelas 5 SD. Jangan pula nanti kelas 6 SD masih diikut sertakan untuk FL2SN ya. Itu uh, kemungkinan besar tidak bisa. Jadi untuk ikut FL2SN itu minimal kelas 3 sampai kelas 5 SD seperti itu ya uh, kalau kelas 1 kelas 2 tidak bisa sebenarnya bukan tidak bisa ya karena terlalu kecil atau terlalu muda sehingga untuk kelas 1 dan kelas 2 itu masih butuh uh, belajar dulu ya belajar dulu jadi kita memulai mencari potensi-potensi bakat-bakat anak yang terpendam Bakat seni lah Baik menyanyi vokal, baik menyanyi solo ya, Baik itu pantomin Baik itu nari ya, Seperti itu ya Baik itu eh, uh, seni kriyaannya menganyam ya dan lain sebagainya itu minimal kelas 1 sudah bisa. Makanya di sini yang berperan aktif adalah wali kelas itu sendiri ya, yang berperan aktif untuk melihat potensi dan bakat anak itu wali kelas itu sendiri ya. Karena wali kelas tiap hari kan selalu berjumpa dengan uh, siswa dan siswinya. Nah, ada terkadang Uh, dari sekolah-sekolah dasar yang uh, kurang memperhatikan bakat dan potensi anak, sehingga pada saat ada ajang FL2SN dibuka, hadiah nah, keteteran. Nah, soalnya, kami nggak pernah diajarkan gini, nggak pernah lagu ini, nggak pernah kami disuruh ke depan nyanyi atau belajar lagu seperti ini. Nah, itu akhirnya keteteran. Sehingga kalaupun mengundang pelatih vokal dari luar, ya, mengundang pelatih vokal dari luar, anaknya juga tetap masih keteteran. Kenapa? Karena sejak dini, sejak kelas 1 tidak pernah diajarkan untuk berani tampil ke depan dan bernyanyi Uh, yang menjadi dasar ya untuk ikut perlombaan FLUSN. Nah, untuk perlombaan mengikuti FLUSN ini kira-kira lagu apa yang pas? Sedangkan lagunya belum keluar kan sesuai juknis. Ya. Jadi begini Bapak Ibu ya, serta orang tua atau adik-adik yang mengikuti lomba FL2SN di sini abang eh, sampaikan bahwasanya yang pertama kalau misalnya juknisnya belum keluar itu boleh mengacu atau menjadi panduan itu adalah juknis yang sebelumnya yang kedua Lagu-lagu daerah yang kira-kira top, yang kira-kira sering dinyanyikan di dalam perlombaan FL2SN itu wajib dilatih sejak dini. Jangan sampai nanti keteteran, ya, juknisnya baru keluar, pelaksanaannya eh, terburu-buru. Akhirnya latihan pun terburu-buru Untuk menghafal lagu pun akhirnya tidak hafal Karena apa? FL2SN itu mengacu kepada tiga lagu teman-teman ya Lagu wajib Lagu pilihan wajib Dan lagu daerah Jadi lagu daerah ini Pasti dilombakan Dan pasti dinyanyikan karena sesuai juknis nasional, ya bukan juknis kita bikin-bikin sendiri, ya ada sebagian dia tidak mengacu, nah, dia tidak menjadikan contoh juknis nasional. Pada saat datang ke provinsi juknisnya, pada saat datang ke daerah kabupaten kota juknisnya dirubah, yang tadinya adalah lagu daerah ternyata di juknis Kabupaten kota tidak ada lagu daerah. Nah, ini kan acuan dari mana? Ini jadi, jangan sering merubah-rubah, ya, Bapak Ibu. Ya, jangan sering merubah-rubah daripada juknis yang telah ditetapkan oleh Puspernas, oleh Kementerian Pendidikan. Dalam hal ini, Puspernas, ya, kenapa? Jangan sampai. Anak-anak kita itu bingung karena di tingkat nasional itu ada, apalagi di tingkat provinsi ada. Kenapa kok di tingkat kabupaten kota, lagu daerah, kok tidak ada? Nah, ini jadi tolong kepada bapak ibu sekalian, para pendidik, para guru, para pembimbing, dan ya. Pihak orang tua pun harus jeli, kira-kira juknis ini sesuai tidak dengan juknis yang dari Kementerian Pendidikan. Dalam hal ini, dari Pusat Prestasi Nasional, sekarang kan juknis ini sudah uh, umum, ya? Siapapun bisa download. Yang penting, kita sering membuka situs Pusat Prestasi Nasional itu. Puspernas. Jadi siapapun bisa mendownload itu. Jadi bapak, ibu, orang tua, wali, guru dan lainnya sebagainya harus selalu update. Jangan hanya main HP saja tahunya, tetapi jarang membuka situs-situs pendidikan seperti itu ya. Nah, jadi kalau misalnya mau nama kita eh apa namanya itu menjadi yang terbaik ya eh mau sekolah kita itu menjadi sekolah terfavorit dan mau juga kita sebagai guru menjadi guru yang terfavorit dan supaya anak-anak kita menjadi bakatnya bisa apa namanya tuh digali serta potensi-potensi anak-anak potensi, uh, bisa tersalurkan harus terupdate dan harus punya kemauan dari pihak sekolah dan pihak dinas dalam hal ini dinas pendidikan jadi apapun itu bentuknya juknis yang sudah dari kementerian jangan dirubah ubah supaya anak tidak bingung nah itu itu saja dari saya ya. karena apa kasihan, karena saya sudah pernah mengalami pak kok juknisnya beda pak enggak, kalau saya langsung download dari pusat prestasi nasional ini juknisnya bu kok tapi ini beda, nah itu akhirnya ada perdebatan antara sang pelatih vokal dengan eh, pihak sekolah. Nah, siapa yang salah dalam hal ini? Nah, kan seperti itu. Akhirnya mengorbankanlah anak-anak yang tadinya anak sudah menghafal ini, menghafal ini, menghafal ini. Eh, lagu daerahnya nggak ada. Jadi menghabiskan waktu kan. Akhirnya terjadilah pada saat lomba itu kacau. Nah. Untuk pengumuman lagu daerah tidak ada. Wah banyak yang debat ya, banyak yang protes ini itu. Akhirnya kacau, kacau kacau kacau. Ya udahlah, nggak apa-apa. Yang penting nyanyi saja, kan nggak cocok seperti itu. Yang penting nyanyi saja, tampil apa yang kalian e, latih di sekolah, tampilkan saja. Nanti juri baca nilainya, nanti juri bisa nilainya. Mana ada seperti itu. Nah, itu namanya tidak profesional seperti itu ya. Jadi tolong. Jadi kalau untuk masalah umur, kalau untuk masalah umur ya dari kelas 1 juga sudah boleh untuk belajar FL 2 SN. Tapi untuk ikut lomba mulai dari kelas 3 sampai kelas 5 ya itu Dan satu hal lagi, jika juknis itu sudah keluar sampai ke kabupaten kota, tidak boleh dirobah rubah Oke ya, sepakat ya. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang berbakat dan dapat digali potensi-potensinya serta bakatnya di ajang Festival Lomba Siswa Seni Nasional di tahun 2023 mendatang. Dan saya ucapkan semoga penyelenggara atau acara flwsN eh, kali ini di tahun 2022 ini berjalan dengan lancar dan sukses serta melahirkan juara-juara yang memang juara terbaik. Dan akhir kalam saya ucapkan wabillah hitofik wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam siswa seni nasional, salam FL2SN 2022 dan kita akan menuju 2023. Oke, okay? dadah, sukses ya buat anak-anakku.